Nangliphan spokesperson, nangliphan ke lam nangkethan si ke-ong party level pen nangkedip si ke-ong pulo pulote nangli konat alam nangli kachinghunpo ke. Oh, party alam along abang nangli thengdede la abang. Kali nangthengdede mane neli pulo ke. Ilitum ke party hem along, si. Party along kachingvai ke, party along kachingvai ke nelitum si chinilo. Lapen party along kachingvai pen ningje nangji ma, ningje nangne ma lata neli si chesikpo la abang ke. Mothe ongdung alam along abang ke mo neli pulo ke di. Neli de kachirim lang. Pi apotlo kachirim abang ke, kachirim abang lalo, non amat ke kachingki along nahok ta thangta rudamde nanglang. Neli abang ke mesen nangji aphansi mathabom lang. Lasi chatai along lake kasu harlung kachardeng lake ASDC along ta dopo. JCCP along chardenglo mati. Mo neli pulo ke chardenglo dak ta. Komat itum thur nangji mati, mane itum abang thur nangne puke dolo. Sitame alangli puthulo, mo ke central alanglitum a-committee along pensi cheparaipo dak pen thurji ma thurthe ma pu abang ke. Lasi song along ta opinion kaprek kaprek mane dokok tahai. Ta laso apotsi halasi choklo, halatum asi chokchelo pu abang ke jong athai ke non mat ke avelang. Chatai along eklang, pilo lasi klangji ma jadi. Chatai along eklang ke chingkibom lang la. Ateng pulo tangte, APHLC nelitum pulo mati di. Ahut isi ke ibi beda, oh. Nangli Ingti sangho pen nelitum chingki kita ta, anut kaprek kaprek kane kaita chingki chethanbom, central along dokok atum komane komane neli amen abang jongjelo pinpur pelo neli. Tame hem isi mati ilitum. Keklem achatai abang mane prekjam tahai, mane sakuri klem mane kopi kaprek kaprek lapuson klem tahai, tame hem isi vet mati di jo. Chini, halason ta se non labangso kaching APHLC along non group isi atum ke kachingrum non alangli chekrongkre ta tahai, rat athengno along abang ke. Tame APHLC along non i group isi atum abang ke, aya, kachingrum aphan aning kehang atum do. Isi atum abang ke alangtum kachingrum aphan aning kehang he pu pen halapuson kachethak abang hadak do-etlo dak, team 1, team B pu lapuson do-etlo hadak. Halason along abang si non alanglitum alam abang ke kachingrum along aning kehang atum apotsi alanglitum aphan ke penang anan lam arlo arsik jit jit alam ke alanglitum athengno paklangkle si ke-onglo. Kali alam abang neli pulo mati. APHLC asong alam alangli dong chini ong munak ma nangli. La no teng sorang naklo yo. Oh, nangli pi puji. Alangli chingvai dun long naklo. Oh, oh. Abang chini. Che hisap ateng nelitum ningkan hini po dorma longle. Ningkan hini angbong dorma longle. An angbong sitame nelitum klembomlo. Meeting do pini ke emergency kam klemji pu ta nelitum vang. Jirlo le nanghang ta nelitum vang. An dapprang le nelitum aphan nanghang ta nelitum vang. Sitame nelitum aphan la dorma nangpiponpe. Lapen nanglangponpe. Lapusonsi nelitum dambomlo. Nelitum ta hem ta nelitum kam keklem atum nelitum boyar kasapha atum. Nelitum bangpho do. La bangpho atum sitame nelitum dorma kelongle ke. Nelitum aningkan si nelitum kahisap along chiklo le nelitum kahisap mali ningkan hini angbong nelitum dorma longle pin. Kosonsi nelitum keklem theklang ma. Jongsi non nelitum labangso, non labangso akam keklempon pen nelitum aphan prapjin pen nangpiponpe pute nelitum ke akam nangklem thekthelo lapen ke la-an si nelitum akam ke ington nangkok. Achiklo ajon vang ladak arnivang ke sai nangchoklem nangbom. Sitame abainong abang longledet apot nanglitum ahem ko-an akesung si kachetong nanglo? Nelitum ahem kesung chetong nang dopik khangjanglo. Neli hem asor abang ke hajira dampo. Neli baipu office kevang kachekrongpo. Anke dak vangpo. Ha hem ako chedam thulepo. Anke osomar abang ke kopilo ma, kopilo pai kevan ke pupo. Anke ha hem lepo hat khali. Thangta ave. Lason ining duk meme. Lason pulote koson amai osomar kerengji. Nelitum ta osomar aphan ta akejor a-school ili anso si thek-i mene pu akeduk akeboi ko-an one ili ladak kevang. Dak ko-an one ili nangchepadukduk seta arleng etherim ta atovar avelang ma non apor pi apotlo, pi apotlo non anta nelitum aphan nanglangkrang ke.